kurang juga berapa. Tidak anak-anak misseng. Jadi, iko, ya, misseng. Iko, lima kurang tiga berapa? Ya ampun. Nale contoh. Lima ottimmu muanre tellu, siaga meni mono. Mette na guru ngero gagana, piaga, piaga. Jaga, nasu, kita kan, capu manu itu nasu. Magari gurunna, de, contoh mi iyaro, nasenna, nanamu contoh mu ya, apa itu. Asli tinggi. Iya. Ko pallawang apa? De na gaga. Jaji kebaratangngi maddeppungengngi ro pabere, pallawang bola e, menre ku uang ku DPR. Makkeda sebab sekarang, Pak, kita keberatan. Semua pabrik berjalan itu tidak ada lagi dikasih kita. Dia semua yang ngambil. Iya, iya, iya. Iya, dia semua yang ngambil. Baru merusak masyarakat. Iya. Saya juga, Pak, ikut keberatan. Iya. Itu pabrik berjalan merusak masyarakat. Awang-awangnya yang berterbangan itu menggatalkan masyarakat. Ini itu bahasa Indonesia awangnya. Awang-awangnya yang berterbang. Iya. Yang kedua. Yang kedua, di sini, di kampung ini, kalau ada yang pilih saya, kalau saya terpilih, semua perlawanan di sini saya mau kasih penerangan. Iya, iya, iya. Iya, sini ini pahlawan lo taruh lampu. Semua perlawanan saya mau kasih penerangan kalau saya terpilih. Ya, yang kedua ini, Pak, jalanan ke sana, saya mau bangun jembatan di situ. Makkedai masyarakat, "Itu cara lo bangun, Pak, jembatan, ada kasalo." Nah, saya, kalau perlu saya bikin kasalo. Oh, dengarannya. Dengarannya. Kalau perlu ketanya, saya bikin kasalo, mama yolo, jembatan salo. Apalagi de pemanas. Apalagi de kosmos tempat beras. Apalagi de kompor gas. Apalagi de kulkas. Apalagi de kipas panas. Apalagi de mau ki pergi pengantin tidak bawa ki tas. Masih ada, iya, masih ada. Mau ki pergi pengantin malu ki tidak ada di tangan ta emas. Masih ada, iya, masih ada. Mau ki pergi pengantin di Bone tidak bisa ki naik motor, mobil ras. Makkedani Mama Rasi stres. Pak, iyana tu pas stres mapalo, mapaku kena semelo. Iya. Tapi makkedai Andi Reski, kan di Mama Rasi, kalau tidak ada kulkas sampai mobil ras, yang penting ini ada yang satu. Makkedai aga nendi ero, makkedai kan di Mama Rasi, paccas. Enaro tanga-tanga hudolan di Mama Rasi, maloppo-loppo wita paccas nero. Ketoni cawa ladde toni, Andi Reski melo icas ya. Makkeda to Andi Mama Rasi tega tokkololla, oh, nufa benni paccasku matu aja nah. Tappa makkeda Andi Reski, "Iya, siapa takut ya." Ini hadirin sidang jemaah. Itu.